Делан гечдехьа. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Веза хилла волу Дела шен дуьхьа Делан эцарца вай дина хилла зударх хила болуш болу мел, ладоьгӀучун ладогӀа, диканна ойланна хила болуш болу мел. Веза хилла волу Дела шен къинхетам вайна хилла волу сий долуш Делан элчан Мухьаммад пайхамар. Делан элчан доьзалш, асхьабаш белахь вай. Делан элчан хӀиттаза вешан устаз Вовсочу Ӏавдина белахь вай. Ӏавдин доьзалш цӀийнан охьун белахь вай, Делан элчан тӀера охьабогӀуш хилла волчу меттехь эвлаяаш, шайх шерифат деш устаз. Делан элчан да устаз Ӏавдин карахула кху дуьнен чуьра Делан эхарт яхана белахь вай. Синелина белахь вай. Букина белахь вай. Веза хилла волчу Дела шен дуьхьа хӀокху сайн тӀе мегар варсал долуш, шакъер дуьнен чуьра Делан эхарт безам хир болчу хьан бала кхача хила луъучу метте баккхий кегий эхарт синош бу. Делан дуьхьа. Сакъа дера сагӀина веш массеран дешна, важа вижна доьзалш белахь вай. Делан къайкхалеш, Делан дуьра орцан белахь вай. ДӀа махкаш, кху махкаш кешнаш боху баьрна Дела. Вай санна хӀара Делан пайхамар хьоьгӀо Далла дуьхьал бахьана хила болчу вешан бусалба вежаршна. Везан Дела, эшшакахь меттахӀотта вай, меттахӀотта, къобал вай, и меттахӀотта дӀакхача. Балехь верг балехь хьалхӀиттахь, даржехь махкахь сагӀа. Хьайна дуьхьал баьхкина, къинхетам бехьа, везан Дела, хьо бакъ долуш, хьо дуьхьал баьхкина, хьуна гечде. Хьайн элчан умматан гечде, везан Дела, Ахьмад. Амин. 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 Фатиха. فاتحة. Ахьмад, хьан цӀе яккха, хьеший дерриге а марша догӀийла. ТӀаккха веза волчу Дала шен дуьхьа, шен элчан дуьхьа шу дахкар вовшахкхетар. Делий, Делан элчий, Ӏовда, вели, массо а ойла а реза хила шуна. Тахана рузбане дуьйна дӀа Ӏуьйранна а девлла дара, аша дика къахьийги. Дала дуьнен чу мел кхоьллина долу хьагал ца долуш ду боху Делан элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, إلا ذاكرين الله, Дела хьехош болу нах боцчеран. Дела хьехош болчу нехан налхий юкъа чо балар барамехь дер ду боху. ТӀаккха хӀокхахь долу Ӏалам, хӀокхахь долу адамийн дегнаш цхьатера дац, цхьадерш чевнаш йолуш ду, вуьш цомгуш ду, вуьш хӀо балано лаьцна ду, оцу чевнаш ерзош нах ду шу. Веза хила волчу Дала хӀара болх даккхий могушалла лойла. Дийно, дийно, динехь, ислам чохь, ихсан чохь совдогӀийла шу. Дела реза хила шуна, кхин доккху дика, кхин доккху э дара, кхин гӀо Жабраила боху дийр ду. Кхана делла ламаз дича, оцу Майрсолта вара телефон яц, селан. Кушло аьлла зударий да хьарбоху, Сулейман йиша яьллачу дийр схьа сагӀа бахьаш меттиг бара. Эш диц кхачар барамехь цига вара вай делла кхана. ТӀаккха кхана маьркӀажа ламаз дича оцу лакхара Майсолта Мухьаммада габечкара олу церан. Церан юьхьанца сагӀа дохуш цига зударий вара вай. Юха лам малхбуза ламаз дича. Хож Бауди ву сагӀа доккхуьйтуш, Хож Бауди волчу зударий вара вай лам малхбуза ламаз дича. Ду хӀинца воккхачуниг хьеша дай, оцу дехьа керта дӀавур ву, цигахь кийча вахьийта, я чекхбу бен. Биснар шу метте вахьа хойшина сагӀа нах де дӀавур. Муса, кхин куш ца хеташ ма? الله.